Yá'át'ééh t'áá nółtsoh, she'ééh Victoria Domínguez giinshya. Community Schools dóó Cuba Cares bina'at'áanii nishłį́įgo naashnish. Na'azisitǫǫ jida'álta'aagíí łchíní dóó amadoo azheh áádóó t'áałtsoh na'azisitǫǫ binaag'óó danhighánigíí éí nihádíí Ram Roundup wolyéhígíí ká'ályaa. Binahjį' na'azisitǫǫ ji'ólta' giibaa da'ałdeehígíí nigiłbéé daházin dooleeł ha'níigo binyeh. Díí éí t'áá łą́ ágóne'ígíí t'éh dóó t'áá hawándéé da'ólta'ígíí baa dahwiilne' dooleeł. Bint'áá t'ósí táá t'áá dahgóne'í łchíní hááda'ííłta'. Ndii doo na'azisitǫǫgii hááda'ólta' da. T'áá hawándéé da'ólta' dooleeł. T'áá kót'éego bint'áá tsoh tseebíígóó hodoołzhish. Áádóó yootǫ́ hahodzodéé naat'áanii danlínígíí bee bídahólníih dooleeł náasgóó hoolzhishgo. Na'azisitǫǫ ji'íłchíní da'ólta'ígíí t'áałtsoh bééshintsi case naat'áhígíí bitaa daasn'įį'. Éíshí yei da'ólta' dooleeł. Bada'ólta'ígíí dóó na'azisitǫǫ jindaalishígíí éí íłchíní ch'í dahalne' dooleeł dóó naaltsoos yich'įʼ ádeeł'į́ dooleeł. Nihe'íłchíní bíni' ba'ólta'íí ch'í dahalne' dooleeł iłdóó. Bééshintsi case naat'áhígíí biyijį' Google Classroom wolyéhígíí éí dodani' bééshintsi case biyijį' naaltsoos ál'ínígíí email wolyéhígíí éí dodani' béésh bihine'í biyijį' ba'ólta'íí ch'í dahalne' dooleeł. Ch'iyáání éí t'áá naa'niih dooleeł íłchíní na'azisitǫǫ jida'ólta'ígíí t'éí bá. Abínígo dóó ałín'áago daadánígíí bitaa na'nih dooleeł. Damóo biiskání dóó nda'einíishjį' abínígo tseebíí dóó náhást'éé bik'idahazkę́ęzgo éí íłchíní bíni' na'azisitǫǫ ji'ólta'góó dahalne' dooleeł. Attendance clerk wolyéhígíí ch'í dahalne' dooleeł áko éí da'ólta'ígíí bee bééhózin dooleeł. Dííshí éí da'ólta' dóó nda'isííhígíí bee bééhózin binyeh. Íłchíníshí éí Google Form wolyéego bich'įʼ Éíshí hadeedile' dooleeł t'áá ákwííbíní. Éí dodani' attendance clerk yich'įʼ dahalne' dooleeł. Éí dodani' béésh bihine'í yiyijį' yich'įʼ da'ał'į́ dooleeł. Na'azisitǫǫ ji attendance clerk danlínígíí éí Anita Romero wolyéego elementary ji yásida. Middle school ji éí Mariah Montoya wolyé. High school ji éí Daphne Sanchez wolyé. Íłchíníshí éí yich'įʼ dahalne' dooleeł t'áá abíní náádleeh bik'ehoo. Háidiishí niháyá'át'éhígíí chodeenooł'į́ dooleeł. Na'azisitǫǫ ji íłchíní yázhí elementary school ji da'ólta'ígíí éí ba'ólta'á nda'ntin dooleeł abínígo náhást'éé bik'idahazkę́ęz dóó ałín'áajį'. Áádóóshí naakits'áada dóó t'áá łá'á bik'idahazkę́ęzíjį' éí da'adá bá haz'ą́ą́ dooleeł. T'áá łá'á dóó ńléétáá' bik'idahazkę́ęzíjį' éí nnáá da'ntin dooleeł. Díí bíndaai'díílkid dooleeł danosingo éí elementary school ji naat'áanii nilínígíí bich'įʼ dahołne' dooleeł. Amy Romero wolyéego naat'áanii nilí dóó bibéésh bihine'í éí 505-463-1813. Éí dodani' bééshintsi case biyijį' naaltsoos bich'įʼ da'doołííł. Éí éiyá amromero@cuba.k12.nm.us. Anita Romero éí attendance clerk nilí. Bibéésh bihine'í éí 505-362-2876. Éí dodani' bibééshintsi case biyijį' naaltsoos bich'įʼ ál'íní éiyá aromero@cuba.k12.nm.us. Áádóó Mr. Richard Lara éí íłchíní bintsi case dóó nizhónígo da'ólta'ígíí dóó bich'įʼ ndahwii'nánígíí yaanaalnish. Éí bééshintsi case biyijį' naaltsoos bich'įʼ da'doołííłíí éí rlara@cuba.k12.nm.us. Na'azisitǫǫ ji íłchíní middle school ji da'ólta'ígíí éí iłdóó ba'ólta'á abínígo nda'ntin dooleeł. Naasd'éí bik'id Haazkę́ęz dóó ałín'áajį'. Áádóóshį́į́ naakits'ą́ą́ da'dóót'á łaá bik'id Haazkę́ęzíjį éí da'adábá haz'ą́ą́doleeł. T'áá łaá dóó léitáá dóó ałníijį' óólkidgo éí nááda'nitindoleeł. Díí bindaat'ółkidgo éí middle schooljí naat'áanii nilínígíí bich'į' dahołne'doleeł. Éí Archie Hawkes wolyé. Dóó bibéésh bee hine'é éí 505-328-0048. Éí dodoniʼ béésh nitsíkees biijį' naaltsoos bich'įʼ da'dółííł. Éí yáá ajacquez@cuba.k12.nm.us. Mariah Montoya éí attendance clerk nilí. Bibéésh bee hine'é éí 505-290-0551. Éí dodoniʼ béésh nitsíkees biijį' naaltsoos bich'įʼ da'dółííł. Éí yáá MOMONTOYA@cuba.k12.nm.us. Áádóó Camille Schweitzer éí ałchín binitsíkees dóó nizhónígo da'ółta'ígíí dóó bich'į' ndahoi'nánígíí yaanaalnish. Éí bibéésh bee hine'é 505-250-3587. Áádóó béésh nitsíkees biijį' naaltsoos bich'įʼ da'dółííł éí csweitzer@cuba.k12.nm.us. Na'azísítóózhí ałchíní high schooljí da'ółta'ígíí éí bá'ółta'á ałdóó óbínígo nda'nitindoleeł. Naasd'éí bik'id Haazkę́ęz dóó ałín'áajį'. Áádóóshį́į́ naakits'ą́ą́ da'dóót'á łaá bik'id Haazkę́ęzíjį éí da'adábá haz'ą́ą́doleeł. T'áá łaá dóó táá dóó ałníijį' óólkidgo éí nááda'nitindoleeł. Díí bindaat'ółkidgo éí high schooljí naat'áanii nilínígíí bich'į' dahołne'doleeł. Éí Matt Williams wolyé dóó bibéésh bee hine'é éí 505-440-9323. Éí dodoniʼ béésh nitsíkees biijį' naaltsoos bich'įʼ da'dółííł. Éí yáá mwilliams@cuba.k12.nm.us. Veronica Madrid éí naat'áanii ka'análwo' dóó bibéésh bee hine'é éí 505-929-0351. Éí dodoniʼ béésh nitsíkees biijį' naaltsoos bich'įʼ da'dółííł. Éí vmadrid@cuba.k12.nm.us. Daphne Sanchez éí attendance clerk nilí. Bibéésh bee hine'é éí 505-290-4282. Éí dodoniʼ béésh nitsíkees biijį' naaltsoos bich'įʼ da'dółííł. Éí yáá dsanchez@cuba.k12.nm.us. Veronica Casaus éí registrar wolyéhígíí nilí. Béésh nitsíkees biijį' naaltsoos bich'įʼ da'dółííł. Éí yáá vcasaus@cuba.k12.nm.us. Áádóó Anna Brown éí ałchín binitsíkees dóó nizhónígo da'ółtá' dóó bich'į' ndahoi'náago yaanaalnish. Bibéésh bee hine'é éí 505-250-4132. Áádóó béésh bee nitsíkees biijį' naaltsoos bich'įʼ da'dółííł. Éí yáá abrown@cuba.k12.nm.us. T'áá kódidoleeł. Ahéhee'.